أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا وشكرا لله. صلاة وسلاما على رسول الله. محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله، أما بعد. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكثروا ذكر هاذم اللذة يعني الموت. وقال أيضا: المهاجر من هجر ما نهى الله عنه. رواه المسلم. Nan kito muliakan, Bapak Pangurus Masjid Darul Falah, Sungai Salak, Kabupaten Dharmasraya, Sitiuang. Yang dihormati Bapak Ketua Peringatan Hari Besar Islam, dan kami hormati seluruh tokoh-tokoh masyarakat, kepala desa, ibu-ibu PKK, ibu-ibu Wirid Yasin, ibu-ibu BKMT, ibu-ibu kapalo julo-julo. Seluruhnya para hadirin, semoga semua kita dimuliakan Allah dan dosa kita diampunkan Allah. Teristimewa untuk niniak mamak nan babatang badahan rampak, barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek, makanan anak kamanakan. Ureknyo cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo indak tabokekkan, di badai indak ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Semoga niniak mamak, pemimpin anak kamanakan, diberi tubuh yang sehat, mental yang kuat, dan istiqamah dalam memegang akidah Islam. Amin. Dan yang sangat kita muliakan, para alim ulama nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Mudah-mudahan alim ulama kita benar-benar sebagaimana yang dikatakan Nabi, "Al-ulama warasatul anbiya." Ulama itu adalah pewaris Nabi. Mudah-mudahan juga beliau istiqamah menegakkan akidah Islamiyah. Amin. Ya Rabbal. Alhamdulillah, kita dipertemukan oleh Allah, kita puji Beliau setinggi-tingginya, kita syukuri segala nikmat Beliau sedalam-dalamnya. Walaupun banyak dari Kabupaten Sijunjuang sampai ke Kabupaten Dharmasraya, jalan buka tutup karena memperbaiki jalan. Alhamdulillah, kami datang tadi dengan beliau yang bermurah hati, menyambung perjalanan Ustadz dari Kota Pariaman tadi, wirid dengan Bapak Wali dan ASN. Alhamdulillah, sampai jam 4.45 tadi di Hotel Omega. Aba mangko Omega namo hotel tu, Pak? Lai ado nan tahu? Oh, usaha manambah gaji aratinyo. Oh, itu. Usaha manambah gaji. Mudah-mudahan kaum muslimin, dengan adanya usaha setiap kita ini, Allah akan memberikan rezeki untuk kita. Amin. Lai sehat sia apak-apak, ibu-ibu? Ayam goreng restoran Sinjai, panjang jambatan Suramadu. Kalau lai jadwal sasuai, malam kini kito batamu. Mudah-mudahan pertemuan ini akan mempererat tali silaturahmi dari dunia ini. Saya bermohon kepada Allah agar jamaah Masjid Darul Falah Sitiung ini dimasukkan oleh Allah ke dalam sorga bersama-sama dengan saya. Amin. Ya Rabb. Kito bacurito samalam kini, ndak mangaji doh, Pak. Ba mangko bacurito, Ustaz? Ambo sakolah ndak sampai. Ya kan? Kalau anak ambo, Aji Abdul Samad, itu kini lah profesor doktor. Ya kan? Haji Abdul Samad, Lc., M, Ma. Ah, kalau ambo tu sasuai jo namo dalam kartu penduduk se, Ristawardi. Ndak ado tambahnyo tu. Iya kan? Nan Datuak Marajo Batungkek Ameh tu, Ustaz, itu gala ndak sasuai jo kaadaan. Maso urang batungkek ameh pai jo ilia mudiak ni. Ya kan? Ilang buliah tungkek tu. Ya kan? Jadi, namo ambo Ristawardi. Itu sasuai jo kartu penduduk. Di kartu penduduk ndak ada gelar akademik, ndak ada gelar pusaka, sasuai dengan itu. Nah, jadi, karano sakolah ambo ndak sampai, ilimu kurang sikolah tangguang, mangaji ndak sampai katam, suliklah ambo bacurito. Ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahia si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Nah, jadi awak bacurito sajo, ndak mangaji tu. Nah. Tambahnyo, kalau mangaji ambo, sajak ulama nan dahulu sampai ustad-ustad tenar di zaman modern, lah mangaji di Sitiung. Sabab baliau nan manyampaikan ka ambo tadi, ado Ustad Oren, ado Ustad Bom Bom, ado Ustad Muhammad Arif, tu urang bapandidikan tinggi se. Ya kan? Kaum muslimin, kalau ambo biduak tirih pandayuang singkek, lauik sati rantau batuah, sampan ambo sabilah papan, dayuang ambo sabatang pimpiang, ndak mungkin sampai ka subarang. Tapi kok patah pandayuang bilah, bisa diganti jo jari manih. Kok kariang lauik nan leba, dapek ditukuak jo aia mato. Tapi kok karam ambo di tangah, di siko badan mangko sansai. Ah, untuak itu awak bacurito, Miang. Kalau kaji lah disampaian dek ustad-ustad tenar, ibarek urang manabang tabu, lah dicancang tabu tu dari pangka sampai ka ujuang. Di Dharmasraya ko ma nan manih tabu di pangka jo di ujuang? Samo sajo yo. Iya kan? Jadi manih tabu di pangka. Kalau ambo ulang lo baliak, lah taujuang tabu tu tibo di ambo. Tu ambanyo lai. Tapi ambo buliah ciek batanyo anak mudo? Buliah? Kalau tabu ko ka ditanam baliak, pangkanyo nan ditanam atau ujuangnyo? Oh, ujuangnyo, yo. Jadi, kok lah amba ujuang tabu kito tanam baliak. Kok amuah kito mananam di tanah itam kapanehan, lai bataruak salai daun, ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah jadi pangka tabu jonyo. Amin. Ya. Suai? Jan lalok ndak? Dari Padang, Ustaz, jalan macet, awak lalok tu ndak bataratik awak tu. Jan lalok. Awak mangaji ndak lamo-lamo, dah lah sudah ambo baranti lai. Tu ambo dianta lo ka Bukittinggi lai. Jadi, a ujuang tabu nan ka kito tanam kini, Pak Ustaz, hijrah. Di samping kita memperingati tahun baru 1 Muharram 1445 Hijriah. Kita kaji kenapa namanya tahun Hijriah, karena sejarahnya diambil dari hijrahnya Rasulullah dari Makkah ke Madinah. Hijrah Rasulullah itu, walaupun jalannya berliku-liku, samo jo aia turun gunuang, ya kan? Ado nan dianyuikan urang aia, anjiang mati, ado nan tatumpu di batu, ado nan tibo di karang, tapi dek aia tu rajin mailia, tibo jo di muaro. Di muaro tu basalam-salamannyo jo aia lauik. Walaupun dia keruh, warnanya coklat, tapi tiba di laut bertemu dengan temannya, kaum muslimin, maka dinetralisirnya kembali. Akhirnya air itu sama-sama asin tiba di, sadang aia lai bisa disatuan. Iko awak gonjang-ganjiang dalam iduik sarupo alu kincia manumbuak padi. Ciek ka ateh, ciek ka bawah. Tirulah aia. Ado jo awak nan iduik di dunia ko, Pak, samo jo kayu anyuik. Ado kayu lapuak di ulu, jatuah ka batang aia, anyuiknyo. Kalau aia dari ulu ka muaro, manga? Alah ambo sampaian tadi, batamu jo kawannyo aia lah. Ah, nan kayu anyuik tadi manga, pai lo manuruikan aia tu. Ma nan tinggi onjak aia jo onjak kayu tadi? Tinggi onjak kayu. Mukasuik dak ado doh. Kama ko lah badan ko. Tapi onjak tinggi lo dari urang. Ah, banyak urang nan model itu mah. Ya kan? Di dunia ko. Aji setelah hijrah, jan awak bantuak kayu anyuik ko. Ya. Ya. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, ndak ado mik apo ko? Ha, ndak, nan bakano talingo. Jadi, tangan ko ndak bisa nyo diatur baitu sajo. Kadang-kadang tak baitu nyo. Koko lai barasiah. Manyo? Nan ma nan rancak? Kalau baitu, ambo maengong ka niak, nyo ilang. Jadi, didakekan atau dijauahan? Ah, didakekan. Yo. Sabananyo disamekan iko siko. Kaum muslimin, tadi ayat nan dibaco dek qari awak tadi, lai sadonyo urang Dharmasraya pandai mangaji model itu? Ambo ndak yakin. Kalau sadonyo, iya kan? Mungkin nan mandanga kaji ko, ado nan tak sumbayang mah. Dek ka manonton ustaz se. Ya kan? Nyo ndak sumbayang tu, pai iyo nyo. Ado ndak? Mudah-mudahan ndak ado. Mudah-mudahan ndak ado. Ya kan? Kaum muslimin, Tapi yang beliau baca tadi, di dalam surat itu banyak sekali diulang oleh Allah, "Walladzina amanu." Baru sesudah itu, "Wahajaru." Ya kan? Jadi orang yang akan mau berhijrah itu siapa? Orang yang telah beriman. Didahului oleh iman dulu. Kenapa? Hijrah itu berat. Bapak-bapak, kenapa berat? Rata-rata orang-orang di zaman Nabi itu, Pak, karena orang Arab itu banyak saudagar, mereka itu sudah banyak yang kaya. Banyak tokonya, banyak kedainya, tetapi harus ditinggalkan karena panggilan Allah untuk pindah dari Makkah ke Madinah. Ini yang ditanyanya iman. Cobalah bapak-bapak di sini, ya kan, yang mata pencariannya sudah lancar, ya kan, nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah, pucuak dicinto ulam tibo, sumua dikali aia datang. Manggaleh lipek takulai labonyo. Jadi kontraktor dapek se proyek. Ya kan? Kemudian baladang sawit aragonyo maha. Tibo batino sapitih tibo di awak, baranak panjang sajo. Ah, disuruah urang pindah ka ateh puncak Gunuang Talang, lai amuah? Ha, ini bapak-bapak, ibu. Ndak amuah doh. A nan ka dikuih sinan, a nan ka dimakan. Ya kan? Itu pikiran. Tapi kaum muslimin, orang-orang di zaman Rasulullah itu sangat dalam imannya. Maka mereka tinggalkan harta itu semua, mengikuti jejak Rasulullah. Tapi apa yang terjadi setelah tiba di Madinah, Bapak Ibu, para pemuda? Urang-urang Madinah tu kan lah banyak Islam dari urang Makkah. Padahal yang membawa Islam ke sana itu pedagang-pedagang. Apa kata orang Madinah itu? Bapak-bapak yang tidak punya apa-apa ke sini, hanya iman saja. Kebun korma kami 1.000 hektar, 500 hektar untuk saudara, 500 hektar untuk kami. Dibagi duanya. Binatang ternak kami, onta, kambing, sapi, kerbau, itu jutaan ekor, separuhnya untuk saudara kami yang datang dari Mekah, separuhnya untuk kami. Bini kami, acik bini se nan tak nyo bagi. Bini baa lo mambaginyo. Ndak bisa. Atu orang Ansar namanya. Orang yang suka menolong. Orang yang pindah ini namanya muhajirin. Yang mereka bawa ke sana keyakinan, akidah, keimanan. Tapi ternyata harta mereka yang tinggal diganti oleh Allah lebih banyak ketika tiba di Madinah itu. Kenapa? Orang Madinah tu samo jo jamaah Masjid Darul Falah ko, pemurah. Iya kan? Ah, tandonyo pemurah, jolong se ambo tibo siko tadi ya, dibao makan sup iga. Nah, ditambah lo jo ayam goreng, ayam kampuang. Urang gadang salero dibao makan, iyolah ninyo. Ini ibu-ibu dan bapak. Ndak jadi masalah. Nyo nan malu awak mambao urang makan ko, urang ndak pamakan. Nyo resek-resek se jo ujuang jari tu, ah. Atau nyo mangunyah labiah gak 10 minik nan ciek nyo gigik tu. Apabilonyo? Ambo bantuak ayam lapeh ka baniah se makan tu, Pak. Urang ayam goreng se sambanyo, ambo batambah jo sup iga. Ado ulu jo ambo sudah. Apa-apa. Ya. Ba ayam lapeh ka baniah, yo, cak itu se. Kok nyo kecek ambo, urang cangok kecekan lah. Bab itu, kan ndak ambo mintak inyo mambawa tadi. Ha, ini ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin. Ya kan? Bawa jo lah ambo makan lu kok itu, kecek ambo, iyo tu, kan ndak lah. Nan ambo ko iyo nak makan jo. Ha, diintai-intai se lai mangecek. Kironyo iyo. Itulah kalahiran urang awak. Alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangkap 30, balun diliek lah tapaham, raso lah tibo dalam tubuah. Takilek ikan dalam aia, ikan takilek jalo tibo, lah tantu jantan batinonyo. Condong marawa ka tapian, condong kasai ka pincuran, tiok tembak ado alamat, tiok condong ado karabahan. Jadi urang yakin ustad ko jago lalok di hotel tadi, sudah mandi paruiknyo lah lapa. Ah, itu hebatnyo urang awak ko. Ya kan? Urang awak ko, Pak, samo jo awak takantuik. Awak takantuik nan nyo tembak ka lapiak, tapi nan kanai iduang. Itulah urang awak. Kalau sudaro kito di Subarang, kalau nyo bapantun, Pak, a pantun. Pisang panggang dipanggang-panggang, mau harum dikasih kunyit. Anak orang dipandang-pandang, mau dilamar tak berduit. Kan pantun jo tu. Tapi urang Minang ndak sarupo itu bapantun. Urang Sumatera Barat, babunyi pantunnyo. Si kikih tabang maraok, enggok di rantiang batang surian, manangih buruang patah sayok, mancaliak bungo balarangan. Nyo mukasuiknyo samo tu nyo, Pak. Atu urang Minang. Kaum muslimin, di kampuang kan ado rumah bagonjong. Kalau limo anak padusi, a limo lo ruang rumah tu dibuek dek mamak. Mamak buek lo tu. Iya kan? Manikah anak padusi nan tuo, kamanakan nan tuo, tu di biliak nan partamo sabalah kateh. Dapek lo jodoh beko adiaknyo, a kecek mamak rumah ko ka sumando, "Sutan, jodoh adiak Sutan lah dapek, Sutan pindah ka biliak nomor 2 lai, inyo di ateh." Ka balaki jo adiak ciek lai, pindah awak ka biliak nomor 3. Ka balaki jo adiak padusi ciek lai, pindah ka biliak nomor 4. Ka balaki jo ciek lai, pindah ka biliak nomor 5. Tu lah dakek dapua. Iya kan? Ado jo nan ka balaki, ah, tu lah sindiran. Bueklah rumah lai kalera, jan mangangkang tu siko. Ah, itu tu nah. Ini, Pak. Nah. Jadi urang Minang ko manyuruah mambuek rumah, ndak nyo suruah jo muncuang tu. Nyo pindah-pindah se. Ini bapak-bapak. Ah, tu. Ya kan? Akan hijrah jo nyo namo tu. Hijrah dari kamar ka kamar. Hijrah dari biliak ka biliak. Tapi ini menimbulkan semangat. Apa? Ingin dia mengumpulkan uang, ingin dia bekerja keras, ingin dia meneteskan keringat untuk membikinkan tempat tinggal bagi anaknya. Jadi sebenarnya itu motivasi yang baik. Kalau makan basuokan se awak taruih, tentu sadonyo urang bisa. Ya kan? Ha, tu. Jadi, hijrah itu banyak macamnya. Ado jo urang hijrah, Pak. Nyo tingga bini lamo, nyo di rumah bini baru sajo. Tu hijrah jo namonyo. Hijrah. Iya kan? Ah, ketika saudara kita, kita terima di sini, itu rasanya tahap pertama dulu, Menteri Transmigrasi dan Tenaga Kerja, Bapak Harun Zain. Kemudian apa kata Pak Harto, "Pak Harun, ada ndak kabupaten yang luas di Sumatera Barat itu?" "Ada." "Kabupaten apa?" "Kabupaten Sawahlunto Sijunjuang." Itu dulu kan? Akhirnya dimekarkan jadi tiga. Pertama, Kota Sawahlunto, kedua, Kabupaten Sijunjuang, katigo, Kabupaten Darmas. Ah, sabananyo dulu ndak ado R tu doh. Dharmasraya se. Da tu Mas, ah, kawan kito dari Subarang. Atung ko Kabupaten Dharmasraya, nagari ko diuni dek urang itu. Ya kan? Ah, supayo lidah ko jan ganjia mambaconyo, ditambah jo R. Ah, ini bapak-bapak ini. Ya kan? Ah, ini hijrah. Hijrah yang seperti ini istilahnya dalam bahasa asing Transmigrasi. Ada orang-orang tua kita dulu, Bapak Ibu, karena takut oleh Belanda, mereka lari dari kampung ke hutan. Itu hijrah juga. Apa namanya? Beda lagi. Evakuasi. Hanyo jadian se baso Sumatera Barat dek urang awak, maso pakuasi dang yuang. Maso pakuasi dang yuang. Ndak pakai e doh, pakuasi se. Nyo jadian se baso Minang. Urang awak ko santiang, Pak. Baso Arab nyo jadian baso Minang, baso Inggris nyo jadian baso Minang. Nah. Kalau kito minum kopi ka lalok, Pak, ya kan? Ha, ingin awak makan makanan kecil, ah, kecek awak ka urang rumah, "Bu, indak ado nan ka dikulek ko, Bu?" Itu kan bahaso Minang kecek awak tu. Tidak, Pak, itu bahasa Arab. Akala ya'kulu ma'kulat. Ma'kulat artinya makanan kecil. Anyo Minang di urang awak kulek. Ha. Ah, di Indonesia kini nyo jadian kuliner. Itu dari bahasa Arab. Ha. Ah, kalau urang Pariaman, itu bahaso Arab jo bahaso Inggris nyo jadian bahaso inyo. "Come here," kecek urang Inggris. Ah, kecek urang Piaman, "Kamahi." "Sikin," kecek urang Arab. "Sakin," kecek urang Arab. Kecek urang Piaman, artinya pisau. Ado urang Bukiktinggi. Ado urang Bukiktinggi. Urang Arab tu, Pak, kalau lamonyo baselo jo basimpuah, atu kakinyo ko kram. Ah, kecek urang Arab tu, kutiko nyo tagak, nyo tanyo dek kawannyo, "Sahabat, bagaimana kakimu?" "Kafir dam." Kafir tu tertutup, dam darah. Jadi darah tertutup ke bawah, maka kaki ini kram. Anyo jadian se baso Minang di urang Bukiktinggi. Baa kaki mangko tengkak nyiak, kapia radan kaki den. Anyo hijrahan se baso Arab tu ka baso inyo. Kapia radan. Asal katanya kafir dam. Kafir tertutup, dam darah. Kaum muslimin, sekarang kita sedikit silau. Baa mangko namonyo tahun Islam ko tahun Hijriah? Baa mangko ndak nan lain ke namonyo? Tahun Islam itu disusun di zaman Khalifah Umar bin Khattab. Khalifah Umar bin Khattab tu tahu ndak, Pak, kelebihannya? Yang pertama, dia diberi gelar oleh Nabi Faruq. Faruq itu apa? Tegas. Bagaimana tegasnya? Ada orang berperkara, sudah selesaikan oleh Nabi. Tantu urang pakaro tu, ado nan sabana inyo punyo, ado nan inyo mengklaim harto inyo. Nah, urang pakaro tu, Pak, indak kaduonyo urang tu punyo tu doh. Pasti salah satu. Ya kan? Nah. Tapi bapak-bapak kaum muslimin bermacam cara dilakukannya. Ko arato ambo je. Nah, kadang-kadang bapak-bapak, hukum ko bisa dibali, kadang-kadang. Nyo ndak aratonyo doh, tapi nyo agiah urang nan ka mamutuih pakaro ko pitih. Manangnyo. Ah, gitu. Itulah di dunia, di akhirat nanti orang yang tidak mendapat keadilan itu akan mendapat keadilan dari Allah. Caliaklah dek Apak, bajalan-jalan lah Apak seluruh dunia ko, ndak ado kantua keadilan lah, Pak. Nan ado kantua pengadilan. Ndak ado kantua keadilan. Karena apa? Adil itu kita dapatkan nanti kalau Allah yang memutuskan perkara. Ndak ada kita akan dirugikan. Ah, inilah dunia. Ya kan? Jadi Umar bin Khattab itu, ketika seseorang sudah diputuskan perkara, yang memutuskan Nabi. Ndak sanangnyo doh mangadu ka Umar. "Umar, ambo sabanta ko kalah pakaro. Sia nan mamutuihan pakaro?" kecek Umar. "Rasulullah, Nabi Muhammad." "Ah, tagak siko sabanta, Rik." Jadi, Nyo ambiak padang ka ateh rumah. Sudah tu nyo tanyo baliak, "Jadi ndak sanang angku kaputusan Rasulullah?" Ndak, lansuang nyo pancuang kapalo tu, Pak. Tu Umar tu. Kalau Rasulullah ndak sanang awak jo kaputusannyo, jo sunnahnyo, jo a nan nyo tinggaan, ndak sanang awak, yo kalua sajolah dari Islam. Supayo kito jan jadi Islam munafik. Urang munafik ko babayo, Pak. Panuwuak kawan sairiang, pangguntiang dalam lapatan, pamanciang dalam balango. Tunjuak lirih kalingkiang bakaik. Urang mamanciang ka sungai, nyo ka dalam balango. Ah, tu urang munafik. Siang nyo jadi ayam, malam barubah jadi musang. Kalau tibo di kayu, kayunyo kayu tibarau. Lai tahu tibarau? Bapak nan gadang di kampuang, ado tumbuah di ateh-ateh banda, pi gadang dari pimpiang. Ah, tu namonyo tibarau. Baa tibarau tu, Pak Ustaz? Iduik tibarau barumpun-rumpun, batangnyo barueh-rueh, badaun panjang bakalupak. Jikok dicaliak dari jauah, saroman bana jo bantuak tabu. Dikunyah haram kok baraia, raso amba indak manantu, pangicuah gadang mukironyo. Maso ketek sabantuak jaguang, disilau indak babuah, bungo sahalai indak manaruah. Kalau inyo tumbuah di lereng atau di tanah katinggian, capek tabukak rasionyo. Kok barambuih angin ka mudiak, tibarau lah madok mudiak, bakisa angin ka ilia, inyo lah madok ilia pulo. Ka ateh iyo, ka bawah iyo, angguak iyo, geleang iyo, aji iyo, korupsi iyo. Ha, tu. Munafik. Ati-ati sajolah jo urang model ko. Nyo Islam mah, Pak, bukan kafir. Tapi Islam yang munafik. Ah, di Dharmasraya ndak ado urang co itu tu, nyo di Padang banyak. Bapak-bapak ini, ndak ado. Yang kedua, Umar itu jago gulat. Ndak pernah terkalahkan, Pak. Dari Romawi, dari Bizantium, datang urang bertanding gulat, kalah dek Umar. Tingginyo bara? Kudo Arab kan tinggi dari kudo pacu awak. Ah, kalau naiak Umar ka ateh kudo tu, ndak nyo masuakan kakinyo ka tampek palano tu, ka bawah se. Ah, kakinyo tu sampai ka pasia ka bawah. Jadi, kalau kudo tu jalan, nampak jajak sipatu Umar tu sapanjang pasia. Nah, labiah 2 meter tingginyo. Ya kan? Kelebihan yang ketiga, ka masuak iblis dari Simpang Sikabau tu, ah. Umar dari siko, mainda iblis tu. "Baa ko mainda?" cek kawan. "Umar lalu ndak lanteh ngane batamu jo nyo." Kalau Umar nan kini, nyo iriang siang malam dek iblis. Kan? Agar Umar ni bisa disesatkannya. Atau Umar. Baliau kutiko jadi khalifah, ndak namuah mambuek tanggal jo Masehi. Bab itu, tahun Masehi ko kan panduto, Pak. Ado tanggalnyo 31, ado 28. Batuka tanggalnyo ari urang mancilok jawi tangah malam aniang. Alun tantu ari ka siang lai lah nyo tuka tanggal. Tu Masehi. Tu awaknyo pamudo di Masehi ko, Pak. Kalau Hijriah, nyo ingekan awak lah gaek. Ambo kini jo Masehi kan 71 tu, Pak. Tapi jo Hijriah lah 73. Ristawardi, kamu itu bukan berusia 71, tapi sudah 73. Tu nan Hijriah. Nanti 15 hari, Pak, bulan tu bulek. Kini aluih. Baikolah lewat 15 hari, nyo mulai lo ketek baliak. Tu ndak akan bertemu di tahun Masehi. Masehi tuka tanggalnyo tangah malam. Alun babeda siang jo malam, lain tuka tanggal. Tapi kalau Hijriah, begitu azan magrib berkumandang, matahari terbenam, bertukarlah tanggal. Tadi bukan 1 Muharram lagi orang azan tadi, tapi sudah 2 Muharram. 1 Muharramnya kapan? Magrib kapatang. Sampai magrib tadi. Dan kata Rasulullah, bulan-bulan yang ada dalam Islam ini, itu ndak sampai umurnya 30 hari. 29 koma sekian. Itu makanya Rasul itu ketika hidup, kerap kali puasa Ramadan 29 hari. 29 koma sekian. Ndak sampai 30, kato Nabi. Ya kan? Ah, mangko Umar ndak amuah sureknyo pakai tanggal Masehi, Pak. Tapi ado kalamahannyo, payah gubernur, bupati, wali kota, surek pabilo ko lah surek khalifah ko. Khalifah ko kan presiden ko. Rajo. Ndak ado tanggal. Acok baliau disindir. Ya kan? Tapi disindir dengan kebenaran, surat ndak pakai tanggal, kan iyo ndak rancak lo tu doh. Beliau tidak marah. Nyo kumpulkanlah masyarakat. Pertama orang dewasa, orang tua-tua, kedua anak muda, para pemuda, ketiga ibu-ibu. Urang awak manyabuik, tali kok sapilin tigo, alamaik kabek nan karek, tungku kok tigo sajarangan, alamaik nasi nan ka masak. Anak gadih kini sarik tahu lah tu nyo, Bu. Nyo batanak lah di dindiang sajo. Kini kan di dindiang se urang tanak. Kalau dulu ndak, tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Iya kan? Lah jadi karak nasi tu sabagian, Pak, pi harum, dimakan jo saka gulo anau, lamak. Tapi kalau nasi dalam rice cooker lah kuniang, atau baunnyo ndak lamak. Karena gizinya sudah diambil oleh daya listrik. Jadi, sakali-sakali batanak jolah di tungku, Bu. Untuak maaja anak gadih awak. Iya kan? Kalau ibu manggiliang lado jo batu lado, Bu, bisa zikir. Subhanallah, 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 subhanallah. Pi kok jo balinder, bara ka tairiang zikir tu. Bisa. Nan kaduo, lado digiliang jo batu lado, kamek rasonyo daripado blender. Teh talua ko kan jo mixer urang kocok kini. Dahulu ndak, Pak, jo rotan babalah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tu diputa galeh tu. Subhanallah, subhanallah. Kalau kini, ba mairiangnyo tu, nyo lenek apo tu mah. Ya kan? Ndak bisa. Kaum muslimin, walaupun ado api manual, ado api modern, ado kompor gas, ado kompor sumbu, lai bisa mambaka lamang di kompor gas? Ndak bisa, harus dibuek langgaiannyo. Diiduikan baro tampuruang di bawah, tambah jo baro batu baro, kemudian disandan sabuang lamang tu. Buluah tu, Pak, sambilunyo di lua tu mambao aroma kamek ka dalam lamang tu. Ya kan? Walaupun nagari lah modern, lai bisa tabuang lamang dari buluah tu dituka ka paralon? Bisa. Alun masak lai, paralon ko lah habih tabaka. Jadi, ndak semuanya yang tradisional itu ketinggalan mode. Iya kan? Bukan selamanya itu kuno. Tapi ada trik-trik tersembunyi yang harus kita dalami, walaupun itu adalah tradisional. Bu, Pak, kini urang kan lah mambajak jo masin. Dahulu jawi disuruah. A kalabihannyo, Pak, mambajak jo jawi tu. Jawi tu, Pak, kaum muslimin, itu nyo buang aia sadang tagak kutiko mambajak tu. A, dilinyakannyo kaki tu. Sabab cirik jawi ko ndak busuak doh, Pak. Busuak iyo busuak jo cirik namonyo, Pak. Tapi ndak sabusuak cirik awak. Bab itu, nyo makan rumpuik sajo. Ado jawi makan martabak Mesir? Nah, indak. Di awak mangko busuak kotoran awak tu, Pak. Sado dilantakan. Sudah makan sup, makan lo goreng ayam. Ini bapak-bapak. Yo gadang salero, sadonyo nyo lantakan. Lantak tu ndak kasa gitu doh, Pak. Tu dari bahaso Inggris tu, lunch. Hanyo tambah di urang Dharmasraya jo tak di lakang. Ah, lantak itu. Ah, kemudian kaki kito bisa nan lah kanai bajak tu mamijak tu. Jadi rumpuiknyo tabanam. Kalau jo masin ndak bisa doh, Pak. Sabab masin tu nyo ndak bangok doh di jalanan jo minyak. Badan awak digoncang sadonyo. Ya kan? Tapi kalau jawi kadang-kadang nyo marunduak tu, dalam makan bajak tu. Masuak sarok ka sinan, dipijak jo kaki, subur tanah. Tapi memang indak sacapek masin. Namun banyak hikmahnyo. Kalau masin tu, Pak, ndak ado maingekan awak kalau wakatu masuak tu. Kalau jawi lai. Kalau dipasang jawi tu sajak pagi, lah nyo elo bajak, lah sudah sawah duo piriang. Pas zuhur kan urang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lansuang jawi ko tagak, Pak. Ndak nyo elo bajak lai doh. Nyo tanyo di urang nan mamacikan bajak di lakang, "Bang, kok tagak ang?" ceh. "Ndak tadanga dek ang urang azan," ceh. "Ka salat waang," kecek urang. "Aden di ma lo salat, aden jawi. Ndak ado disuruah Allah binatang salat doh yuang," ceh. "Waang kan urang kan? Lapehan dulu den bisa istirahat, makan rumpuik, minum aia. Waang pai taharah, sudah tu bauduak, salat. Sudah salat, kok ka minum kopi, ang kok minum kopi ginseng, kopi luwak. Ah, sudah tu mambajak lo awak baliak malakik wakatu asar," kecek jawi tu. Sekarang pertanyaannya kepada bapak dan ibu, yang diusulkan sapi kepada tuannya tadi salah atau benar? Benar kan? Ha. Tapi urang ko ndak amuah. Sawah saketek lai nyo taruih se lah, tambahnyo den ndak lo salat doh. Alai samo sanyo den nyo mah keceknyo. Banyak hikmahnyo kalau awak mambajak jo ja. Jadi, kalau ada kita orang Islam ini yang tidak sempurna mengerjakan salat, pilo takana dek. Alah tahun 1445 ko, Pak, ubah lai. Itu namonyo hijrah. Hijrah dari yang kurang baik ka nan labiah baik, dari nan labiah baik kepada yang terbaik. Bahaso Piamannyo, the best of the best. Ya kan? Yang paling baik. Kalau kita malas salat berjamaah ke masjid, setelah kita hijrah, kita rajin kembali ke masjid. Sebab apa, Pak? Jauh rugi awak. Contoh, salat subuh bara rakaat? Duo. Kalau salat bajamaah awak subuh di musajik, itulah disampaian dek ulama, alun lahia awak dulu lai lah ado ulama mangaji tu mah. Salat berjamaah di masjid 27 kali lipat dari salat sendirian di rumah. Kita terlanjur salat di rumah karena tertidur, bukan disengaja. Manangih awak. "Saya ingin, Pak Ustadz," itu kecek urang tu ka awak. "Pak Ustadz, yo," batanyo. "Ambo salat subuh di rumah tadi, ndak pai ka musajik doh. Untuak manyamokan pahalonyo jo salat di musajik, baa?" "Bapak harus diulang 26 kali lai salat duo rakaat, duo rakaat." 26 kali Apak ulang. 26 kali duo bara? Kali duo rakaat. 40 bara? Ha, 52 rakaat. Kiro-kiro bara abih wakatu? Atau mangko kajalah ka musajik subuah-subuah. Agar pahala kita banyak. Kalau suko di rumah awak salat subuah, sudah hijrah ko, iyo hijrah kito ingin berjamaah di masjid. Ah, sabagian ado garin nan dipicayo dek awak di musajik, iyo kan? Sudah nyo azan, nyo lalok liak. Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Ndak sato salat subuah tu azan sajo. Itulah bara urang di masajik kami nan baparantian model itu. Ini Bapak. Lah di musajik lalok. Nah. Sabab kalau kito sio-sioan wakatu ko jalan taruih. Wakatu nan lah talampau ndak bisa dikaja, apo sajo kendaraannyo. Apa saja kendaraan, berapa cepatnya, waktu yang telah berlalu ndak bisa dikejar. Waktu kita yang sekarang diberi Allah ini, nan ka datang alun tahu. Kini awak kan sehat sadonyo ko, Pak. Ambo yakin Apak dek lai sehat mangko datang. Kok sakik tu lalok di rumah. Tapi bisa ndak kita yang sehat ini tiba-tiba meninggal? Bisa. Pagi-pagi bisuak pangurus Masajik Darul Falah ko, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Malalui mik ko, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah salah satu jamaah tetap kita, nama itu, jam 00 dini hari tadi. Sedangkan malam beliau sedang mendengar pengajian dari Ustaz Ristawardi. Sekarang jenazah telah terbujur di rumah duka. Habis salat subuh ini, kita datang melayat bersama-sama. Ah, tu batanyo-tanyo, sia mati, sia nan mati. Nan kecek kawan, tu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu je. Jadi, apak nan basanda jan takuik. Itu contoh tu. Bisa ndak model itu? Atau saya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah. Begitu beliau siap mengaji di Masjid Darul Falah, beliau minta diantarkan oleh pengurus ke Bukittinggi karena ada pula menyambut tahun baru di Masjid Jami' Awo Kuniang. Tapi malang ndak bisa ditulak, mujua ndak dapek diraiah. Nan kecek sopirnyo bakaruah lamak lalok jo, kiro karuah mangarang nyawo. Sadang baitu di ateh oto tu, ah. Ah, tibo malaikat, bisa ndak? Alah tahu sopir ko lah tibo di Bukittinggi, lah tagang tu tu. Ustaz Ristawardi kiro nan mati. Bisa ndak? Bisa. Jadi, apak nan gadang-gadang badan, nan jago karate, nan guru silek, jan picayo nah. Ya kan? Nan pamain fitness, kambang katiak ai co cacak kubin. Ha, ini, jan picayo bana lai. Bisa sajo Allah marangguikan kalau aja lah. Contohnyo mudahnyo, Pak. Urang jadi katib ari rayo, rancak ndak nanyo karajoan? Rancak. Tapi kalau ajalnyo sampai, ndak amuah Allah manunggunyo sudah kutubah tu doh, Pak. Ari rayo tahun dulu baru. Lebih tua dari saya beliau, nama beliau Ustadz Marnis Bahrum, urang Tilatang Kamang. Sadang khutbah nan kaduo, kan duduak, ah, tu naiak baliak. Khutbah nan kaduo lah tibo di mandoa tu, mandoa. Ah, saat itu beliau baitu sajo, nyo sambuik di jamaah, dilalokan, diresek siko, ndak ado lai. Konon apak badomino bataruah nan ka nyo tunggu dek Allah, ndak ado tu. Sadang urang bakatubah sajo ndak nyo tunggu dek Allah. Kiro-kiro apak nan padomino, ado ndak manyabuikan kutiko batu talatak tu? Subhanallah. Ado? Saya yakin ndak ada. Umua lah 70 sarupo ambo ko. Badomino jo di malam sampai jam 2 malam. Iya kan? Beko dijagoan istri, nyo baru takalok baru. Lah tibo di rumah, nyo lah lalok, digaduah baliak. Iya kan? Jadi, nan lah sagaek-gaek ambo ko, Pak. Sudah salat Isya, pulang, iya kan? Apal-apal Al-Quran. Baco-baco taruih nyo apal sorang mah, Pak. Ndak 30 juz doh, juz nan 30 sajo. Juz nan ka-30. Itu banyak ayatnyo nan panjang mah, Pak. Hal ata 'alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'an madzkura. Apalah? Itu surah Amma tu, Pak. Tapi ayatnya masih panjang. Karajo nan positif lai. Hijrah awak ka nan labiah baiak, manambah amal. Ya kan? Manambah amal. Ini, itulah orang yang menang itu, yang mau berubah kepada yang baik. Bapak-bapak, ibu-ibu nan datang malam kini, kan lah duo kali hari rayo ko yo. Hari rayo Fitri, hari rayo Adha. Kalau menurut Islam, Pak, hari raya Adha itu yang hari raya besar. Kenapa? Takbirnya sampai tanggal 13. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar, walillahil hamd. Kalau hari rayo Fitri, terbenam matoari puaso terakhir, kemudian tibo awak di musajik untuak salat hari rayo, takbir lagi. Setelah khatib turun mimbar, ndak ada takbir lagi. Ndak ada lagi. Hanya sudah salat itu saja, ndak ada lagi. Sebelum salat aja. Tapi hari raya haji, hari raya korban, hari raya Adha, itu kita takbir sampai tanggal 13 Zulhijjah berakhir. Tu asar di tanggal 13 Zulhijjah itu. Magrib ndak ada lagi. Jadi hari raya besar tu hari raya Adha. Tapi kita sudah terbiasa yang dikatakan hari raya besar Idul Fitri. Apa tandanya Adha itu hari raya besar? Saat itulah bagi yang mampu diwajibkan pergi berhaji. Ndak buliah bulan Muharram ko pai naiak haji doh, Pak. Harus bulan Zulhijjah. Walaupun bulan Zulhijjah harus tanggal 9 wukuf di Arafah. Ndak buliah tanggal 8, ndak buliah tanggal 10. Itu tandanya hari raya besar. Yang ketiga, disuruh kita berkorban, lebih mendekatkan diri kepada Allah. Qaraba yaqrabu qarban qaribun. Jadi, orang yang ikut berkorban setiap tahun, maka hubungannya dengan Allah akan menjadi qarib. Qarib itu apa? Dekat. Sudah jadi bahasa Indonesia, Pak. Itu sahabat karib saya itu. Kalau di Bukittinggi lah jadi bahaso sahari-hari, acok nak kak ka rumahnyo, maka iyo aden bakarik jo no. Aden bakarik bana jo no. Tu bahaso urang Bukittinggi. Iya kan? Jadi hari raya Adha itu besar. Pak, bara ikua korban didabiah di Masjid Darul Falah tahun kini? Salapan. Alhamdulillah. Kalau ado nan lupo tahun patang, ado lupo tahun dulu, bapasan ambo tahun kini untuak nan ka tibo. Amuah ndak Apak malakukan nan sato bakorban? Lai amuah? Ha. Iko ndak barek ka doh, Pak. Kita kan dipanggil itu datang untuk menyaksikan hewan kita disembelih. Sabalun lienyo dikarek tu, babisiak ka talingonyo. A nan ka kami bisiakan, Ustaz? Alah babini ang. Tanyo ang ka jawi tu, alah babini ang. Andaikan dia menjawab, Pak, alun lai dah. Umua di 5 tahun baru ma lo ka babini. Iyo malang nan nasib ang. 5 tahun lun babini, ang lah kanai dabiah. Ustaz Ristawardi lah 71 tahun, alun jo didabiah urang lai. Apa hikmahnya di sana? Beruntung kita dijadikan oleh Allah. Khalaqal insana fi ahsani taqwim. Makhluk yang sangat baik kejadiannya, dihargai oleh Allah, dipercaya jadi khalifah. Kalau banyak baliho kini yo, Pak, calon-calon anggota DPR, Ado nan malaikat nampak dak, Pak? Ndak ado, ndak ado baliho malaikat. Tahun ini masuk Nasdem malaikat Jibril. Ndak ada, Pak. Orang semua. Walaupun malaikat itu patuh kepada Allah, tapi ndak dipercaya jadi khalifah. Kenapa? Nafsunya ndak ado. Kalau malaikat tu disuruah mambangun bumi ko, Pak, nafsunyo ndak ado, nyo ndak bakainginan. Ah, jadi nafsu ini ada juga gunanya, berkeinginan. Ingin membangun ini, ingin membangun itu. Tapi yang bahayanya, untuaknyo mambangun iko tu, nyo sipak sintuang sajo karajonyo. Nyo pacampuan sajo cirik kuciang jo gulai kambiang. Ah, siko kanainyo. Bara nan ka santiang urang mamasak gulai kambiang, Pak. Iya kan? Bisa-bisa kalau urang santiang masak gulai kambiang tu, Pak, babaun dek urang sadang zikir. Bisa barubahnyo zikir. Urang zikir kan itu, ah. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ah, didakek agak sameter ka inyo gulai kambiang sudah masak tu, pasti bitu keceknyo zikir lah. La ilaha illallah. La ilaha. Dima urang manggulai kambiang, baruruik bulu iduang dek. Itu. Ah, gulai kambiang nan lamak tu, jatuah cirik kuciang sagadang galeh ko ka dalam, ah. Nan gaca tu baunnyo masam, lai amuah jo awak makan lai. Kalau amuah jo makan tu urang ele tu mah. Ah, banyak urang nan co itu kini, Pak. Untuk membangun ini, membangun itu, mendapatkan ini, mendapatkan itu. Nyo sipak sintuang sajo, menghalalkan segala cara untuk mendapatkan sesuatu yang diingininya. Atu urang mancampua gulai kambiang jo cirik kuciang. Jan ditiru dak. Kalau kapatang ko parah nah, Pak, tahun 19 jo tahun 20, ah. Parah bana. Ah, parahnyo. Iya kan? Urang ndak mati covid, anyo covid-an dek dapek pitih. Ah, kiro-kiro nyo pangan dek Allah nanti urang ko di akhirat, Pak. Dek inyo dapek pitih, ado dananyo untuak itu, urang ndak covid, nyo covid-an. Indak diselenggarakan sacaro Islam maiknyo lai, mati secara covid, pitih dapek lo dinyo, urang nan mati ko ndak diselenggarakan sacaro Islam, ah, kiro-kironyo pangannyo dek Allah nanti. Ado apak nan terlibat? Kalau ado, 1445 ko tobatlah. Sabalun apak mati, tobatnyo tarimo dek Allah. Amin. Lai amuah tobat? Iyolah talanjur ambo, ya Allah. Banyak nan ambo ciek mayik, dapek ambo 25 juta, ya Allah. Ah, dapek dek apak 100 mayik salamo covid. Mangopitkan urang. Ah, kiro-kiro bara dosonyo. Tapi kalau tobat, akan diampunkan oleh Allah. Begitulah Allah itu. Ya kan? Dia akan memberi tobat. Cuma kadang-kadang urang ko tobat, ndak namuah tobat sabananyo, tobat samalado. Inyo mambuek samalado kutu ditambah jo marica. Tapi resep nan lain nyo agiah, lamak. Tapi baitu sia. Beko tangah ari jan dikaluanyo samalado ko ndak, padehnyo pantak sampai ka rakuang den. Jadi dan, beko ndak ado masalah. Ah, tibo makan siang ka? Ma samalado pagi ni, cek. Anyo tanyo lo baliak. Atu nan namonyo tobat samalado. Ah, tobat tu kecek Ustaz Samad nan paliang rancak didahului mandi tobat. Sudah tu salat sunat tobat. Ah, sudah tu istighfar banyak-banyak lai. Nyo tanyo jo dek urang, "Ustaz Samad, ma nan rancak mandi?" Kalau kini lah ado kamar mandi awak di rumah sajo lah. Tapi supayo nak barasiah bana, buliah ka batang aia, Ustaz? Buliah. Kalau lai pandai baranang, mandilah ka tangah, kecek Ustaz Samad. Tapi kalau ndak pandai baranang, di tapi se di batang aia tu. Kalau ka tangah juo, indak doso se nan anyuik doh jo badan-badan awak anyuik. Atu pangajian Ustaz Samad. Jadi mandi tu lebih baik di kamar kita saja. Ah, baru sudah tu salat sunat tobat. Menangis kita. "Ya Allah, saya ndak manusia istimewa seperti Nabi, ya Allah. Banyak doso di badan ambo ko, ya Allah. Ampun, ya Allah, ampun, ya Allah." Sudah tu diisi sampai awak mati lai dengan amal saleh. Ndak kembali kita membikin dosa yang lama-lama itu. Sebab Rasulullah dan umat Islam ketika hijrah itu beliau ndak pernah kalah. Perjuangan pergi hijrah berat. Karena apa? Beliau akan dibunuh oleh orang. Tapi diselamatkan oleh Allah sampai beliau tiba di Madinah. Kenapa? Karena beliau belum cukup Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, saya contohkan saya ya, Pak, untuk nan mudo-mudo. Kalau ada kalian gagal dalam suatu masalah, jangan putus asa, nak. Di Minang ado pepatahnyo. Jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih. Kini gagal, isuak ulangi. Dibaliak-baliak bak mamanggang, barunyo masak lua dalam. Diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Kegagalan, kata Pak Soekarno, adalah sukses yang tertunda. Jangan disebut gagal itu gagal total. Ya kan? Kalau ndak ada kita jatuh, di mana kita kehati-hatian masa yang akan datang? Ya kan? Nah, contohnyo apak kalian nan lah gaek, sudah pensiun 16 tahun. Bagaimana dulu? Ayah saya orang tani, Pak. Tapi tani tradisional, kemudian ndak ada tanaman tua. Nan ditanam tu belo, ubi batang, kacang goreng, ya kan? Sebab ndak bisa di daerah dingin tu menanam sawit, Pak. Ndak bisa menanam korma. Itu ndak bisa. Kebanyakan beliau itu bukan kita ndak bersyukur, Pak. Kutiko lado ko maambiak, buahnyo rancak, aragonyo murah. Situmbuak jo Batusangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang. Inai ditumbuak, kuku, tangga, cincin sudah, jari lah kuduang. Jadi melihat situasi yang begitu, a kecek beliau ka ambo, "Adi," namo ambo Karistawardi, dipanggia Adi, "den doaan waang, Di, jan jadi petani sarupo ambo ko lo waang. Samo iduik jo bulu kaki, nak, panjang ndak amuah, singkek ndak amuah. Den doaan waang ndak jadi petani." Ketika saya umur 22 tahun, tahun 74, tagarak se ati ko pai ka Padang. Nah, sampai kini, Pak, ka Padang jo Waso tu 25 ribu pitih lah sampai, Pak. Tapi itu tatap namonyo marantau. Karano jauah dari urang gaek. Kalau main-main awak di rantau tu, buang aia ketek se mambayia. Iya kan? Ah, macam itu. Ah, dapek ambo karajo di PT Armak. Itu yang mempunya perusahaan itu Jerman. Bergerak di sana bidang rotan dan manau. Ciek-ciek masin tu, itu ciek laki-laki, ciek padusi. Jadi basamangat kami karajo, Pak. Sapasang, awak mudo tu. Ah, banyak nan nikahnyo, Pak. Ah, mangko ditukalah kapanjangan PT Armak tu kapanjangannyo PT Andalas Rotan. Andalas tu kan Sumatera. Andalas Rotan Manufacture. Nah, itu artinya. Jadi kami tuka tu Armak tu. PT Armak, pusat dan tempat anak remaja memadu asmara cinta. Banyak nan nikahnyo, Pak. Nan bazina ndak ado nikah, ciek masin tu. Ah, nan ambo ditakdirkan Allah, ndak dapek doh, Pak. Baitu dipindahan karajo mangatam manau ka Pulau Aia tu. Ndak ado cewek sinan, ciek. Alah baitu tu. Awak lah biaso lah bacewek, ciek masin, tibo di Pulau Aia tu baitu sajolah. Iya kan? 3 bulan sudah tu dapek ambo lamaran ambo kalua di PT Semen. Tapi mangkek semen, Pak. Karano ijazah STM ndak ado. Ijazah pesantren. Ndak paralu ijazah do, Ristawardi, nan kecek kapalo tu. Ang karajo ang mangkek semen siko. Bara lamonyo mangkek, Pak? 8 jam. Itu shiftnyo 8 jam. Nan ciek lori, kato gaek tu, kato kapalo tu, anam zak semen. Lori tu 300 banyaknyo. 300 buah lori. Salamo 8 jam nyo tigo kali ka gudang Bukik Putuih. Kalau tigo kali, barati 900. 900 lori kali anam sak, baranyo? 5.400 sak, dibagi 15. Awak 15 tukang jujuang tu. A, bara karuang sorang sahari salamo 8 jam? 380 karuang, Pak. Salamo 8 jam tu, sorang awak manjujuang semen. Sudah karajo tu, Pak, diimbau urang tu, Ristawardi. Ndak bisa baitu doh, Pak. Sakik siko, ah. Ya kan? Tapi a nan manggadangan ati ambo, anak-anak mudo, apak dapek gaji 6.900 sakali mauliate ari. Ndak ado apak di Baso manampak pitih sabanyak tu doh, nak. Ah, jadi timbua samangaik apak, iya kan? Ndak baa doh. Lah lamo-lamo lah biaso, sayo bisa lapeh tangan malenggang jujuang semen tu. Ya kan? Ah, sambia bapantun. Ka Bukiktinggi mambali sanjai, ka Padang Panjang bali lobak, ka pai lai takah pagawai, tibo di gudang mamuek garobak. Ah. Ya kan? Bara ambo lakoni manjujuang semen tu? 5 tahun. Tapi ndak pernah sakit. Ndak pernah sakit. Tahun 77 diangkat jadi karyawan tetap. 6 bulan sudah tu, ambo babini. Dijodohan sajo, jo sia? Jo anak mamak. Tapi nyo rancak, Pak. Ko manuruik ambo, ah. Nah, ambo ndak minta persetujuan urang banyak, nah. Baa rancaknyo, Ustaz? Nan partamo, pipinyo pauah di layang. Daguaknyo labah tagantuang. Ndak ado urang di Sungai Salak ko sarancak itu doh. Manuruik ambo, eh. Iduangnyo co dasun tungga, Pak. Baa dasun tungga tu, Ustaz? Antaro pesek jo mancuang. Bulu mato samuik baririang, gigi putiah co bintang timua, aluih-aluih tu. Galaknyo bapiciang tu. Rambuik garitiang. Iya kan? Baranak ciek, tambah rancak dari gadih sarinyo. Ya Allah, ya Tuhan. Ya kan? Ya kan? Mungkin dapek laki karajo PT Semen mungkin. Gadang atinyo, nyo barasa dari anak yatim. Tapi Allah memisahkan dia dengan saya dalam usianya 64 tahun. Saya ketika itu 68 tahun, dia sudah berpulang ke hadirat Allah. Maningga maso covid tu, Pak, tapi lai ndak covid. Iya kan? Lai dapek di ibu pantun urang kamatian bini? Lai? Ah, bia den tunjuakan. Jan lalok ndak? Dari Bayang ka Talaok, balimbiang kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, Badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Manitiak aia mato jari lalok, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai. Jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo badoakan. Cubolah dek Apak kamatian bini. Ambo nan lah mancubo. Mujua sajak kamatian bini ko, nyo undang dek urang Ilia Mudiak mangaji. Kok manuang sudah rumah lah lapang sarawa, mati, mati sudah. Ini kamu. Nah, tu. Nyo undang dek urang ka Jawa Timur, nyo undang ka Kalimantan, nyo undang ka Bali, nyo undang ka Sitiuang. Bapak-bapak ini. Itu sajak ibu maningga. Banyak caronyo dek Allah. Ustaz nan lah gaek ko, ambo agiah kesehatan kecek Allah. Nyo rakam dek urang malalui video kajinyo ko, cek. Urang nan rajin mandanga kaji, rupo urang Minang ko banyak tingga di tampek jauah, nyo bukak YouTube mungkin. Hanyo danga urang gaek ko mangaji di YouTube. Kito undang lo Ustaz Kalera ko ka tampek awak, cek. Ini lain lo bahaso mah, cek. Mak sampai kamari, ya. Ambo yakin apak-apak nan mandiak mandanga kaji ko tadi, ya, pasti mambaco saindak-indaknyo, indak nan namo ambo apak doaan, "Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat, al ahya'i minhum wal amwat." Tabao ndak namo ambo sinan? Tabao, Pak, karano ambo urang muslimin. Di Jawa Timur tu, IKMS namonyo, Ikatan Keluarga Minang Saiyo. Ado gak 3.500 urang gitu. Kecek protokol setelah ambo mangaji, "Terima kasih banyak, Buya Ristawardi. Para jamaah, kito doakan beliau ko sehat wal afiat," kecek protokol ko. Kecek jamaah ko sadonyo bunyi labah enggok suaronyo. "Amin." Tunggu ndak mati jo mungkin lah. Kok ado na jamaah nan sarami ko, kok ka manyumpah ciek-ciek dalam ati lah tu nyo. Nan ka mati je lah ustaz tu aden nyo. Ambo ingin mambaco, kok ado apak nan tasingguang, jan disumpahi ambo ndak. Kecek urang Batak ka ambo. "Pak Ustaz, baa di Sumatera Barat tu, Pak Ustaz? Kami kan indak Islam ko doh. Kami mamakan anjiang. Kalau anjiang tu punyo kami, lah kami bali, kami dabiah. Urang Sumatera Barat nan baagamo Islam, nyo paluak anjiang tu di ateh oto," cek. "Apokoh urang Sumatera Barat nan itu tu ndak Islam?" cek. "Ndak tahu nyo anjiang tu najis manuruik Islam?" cek. Akan malu awak sabananyo tu. Ya kan? Ado urang gaek dulu dari Bunguih nyo ka pai ka ladang padi, maambek oto di SPBU Indaruang Tua. Ndak kunjuang lalu oto doh, sabab jalan tatimbun, jalan ka Solok. Dia ndak ado oto tambangan pai ka Solok. Ndak ka ado doh, Pak, kama ka ladang padi. Atu lalu plat merah ciek. Di stop anu plat tu. "Pak, naiaklah, Pak. Nyo ka ladang padi," katonyo. Lah nyo ituang kapalo e dek apak tu ka dalam. "Ndak naiak, Pak. Anjiang saisinyo," cek. Ha. Padohal ado urang itu mah. Ciek-ciek urang tu mamaluak anjiang. Ha, ini, Bapak, Pak. Aba kiro-kiro urang mamaluak anjiang ko salat ga? Lai nyo samak ko lah kuliknyo, bajunyo, kain saruangnyo. Ambo nan takuik urang panjiang model ko, kok manyalaknyo kutiko ko mati. Tibo malaikat maut, wah, op. Ya kan? Ha, tu. Jadi kalau ado apak nan co itu, hijrah lah lai. Hijrah lah lai. Ambo barani manyampaian iko di surau lo konyo, Pak. Kalau di tampek urang baburu tu, nyo tangan ni ambo beko. Ya kan? Ha, ibu, bapak, tangan, ya kan? Jadi banyak nan ka kito hijrahan lai. Ya kan? Kita pelajari kembali. Urang kapia sajo, Pak, nyo contohan dek Allah jo anjiang ko. Mereka seperti anjing. Bagaimana anjing itu? Baistirahat, taulok jo lidahnyo. Lari, taulok jo lidahnyo. Baburu, taulok jo lidahnyo. Jadi, ndak ada bersyukur, contohnya. Orang kafir itu sama dengan anjing, kata Allah. Itu dalam surat Al-A'raf ayat 177. Lihat. Ya. Jadi, banyak kita yang harus hijrah lagi dari yang dilarang Allah kepada yang disuruh Allah. Cito jo bapak-bapak, ibu-ibu, kalau ado kito tabiaso para jamaah malakukan hal-hal yang tidak senonoh dalam kampuang, ya. Nyo kan ado awak barumah tanggo ko, Pak, mancaliak bini awak, titiak salemo. Mancaliak bini kawan, titiak salero. Itu adalah sesuatu yang salah. Nyo ka bini awak nan titiak salero andaknyo, sabab itu nan halal. Ini, Pak. Aku katuju lo bini urang dah, Pak. Iya kan? Nan salah tu. Ah, kalau ada kita seperti itu, hijrah, tinggalkan, ini tidak baik. Ini akan menghancurkan rumah tangga saya. Urang kini manyabuik selingkuh. Yo cari lo kapanjangannyo bak kato inyo se. Ah, selingkuh tu doh. Selingan indah, keluarga tetap utuh. Ndak mungkin. Selingkuh itu artinya keluarga akan runtuh. Nah, kito simpulkan kaji ko lai. Apak-apak, ibu-ibu, nan lah lamo berdomisili siko, kadang-kadang ado ndak pulang ka Pariaman? Kalau ado pulang ka Pariaman, sempatkanlah singgah di Pantai Gondoriah, kok indak di Pantai Kata. Caliak nagari awak. Iya kan? Di ambo sinan tu basuo urang mampasewoan baruak bacamin. Tolong HP ambo tu ciek, Pak. Ya kan? Pandai baruak tu, Pak. Nyewa 3.000. Ko kaco tu. Oh. Tu nyo pindah lo ka tangan kidanyo itu lo, cek. Ambo tanyo ka urang tu, "Pak, lah bara lamonyo baruak ko pandai bacamin?" "Alah lamonyo mah, Pak Ustaz, kok lah agak 3 tahun lah." "Lai ado parubahannyo sudah ko?" cek. Galak tukang baruak tu. "Parubahan baa, Pak Ustaz?" "Kalau iyo lai sabana mangarati baruak ko maliek camin," kecek ambo, "tu nyo pai ka tukang jaik sudah," kecek. Tibo di tukang jaik, "Da," cek. "Yo, Ruak," cek. "A kaba, Ruak?" "Aden ka mambuek baju agak sapasang jo sarawa mah, Da." "Baa itu?" "Salamo ko satinggi tu karambia nan den panjek, ah. Batilanjang se. Indak batutuik aurat den nyo, Da, den caliak di camin, buruak bana urang ndak basarawa ko. Nampak auratnyo ali mudiak. Labiah-labiah bini ambo baruak batino tu gadang lo ikuanyo," cek. Nyo caliak se di urang kutiko manjek. Lai ado pangana baruak ka mambuek baju tu? Walaupun lah pandai nyo bacamin. Ndak kan? Sudah memperingati tahun baru Hijriah ko, ndak barubah ka nan baiak doh. Atu samo se awak jo baruak bacamin. Ambo doakan jamaah nan datang malam kini berubah kepada yang lebih baik. Istiqamah melakukan yang baik. Jangan putus asa dengan dosa. Banyaklah minta ampun. Bangun tengah malam. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Orang yang yakin minta ampun itu di tengah malam buta, taganggang lambuang jo rusuaknyo dari tampek lalok. Manga? Mohon ampun kepada Allah, penuh rasa harap dan penuh rasa takut. Setelah dia mampu seperti itu, dan sebahagian hartanya diinfakkannya untuk jalan Allah, penebus dosa-dosanya yang lalu. Saya doakan jamaah yang hadir seperti ini. Amin. Labiah dari itu, ambo ulang nan tadi baliak, ya Allah. Masuaklah jamaah nan sarami ko ka dalam sarugo samo jo ambo, ya Allah. Partamuan kami jo Rasulullah, ya Allah. Ampunkanlah sagala dosa kami, ya Allah. Maafkan kesalahan kami dan ampunkan juga dosa kedua orang tua kami yang telah mendidik kami seperti sekarang ini kejadiannya, ya Allah. Bagi orang tua kami yang telah terbujur di dalam kubur, bangunkanlah istana raudatan min riyadil jannah. Ya Allah, jadikanlah anak cucu kami anak yang saleh. Jadikanlah rumah tangga kami rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Dan jadikanlah kampung kami kampung yang salamah, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin, ya rabbal alamin. Salah ka manusia, ambo minta maaf. Lai diagiah maaf ambo, ibu-ibu? Ya kan? Mangko itu, urang lah gaek ko, lah rapuah angoknyo. Kalau bisuak diundang dak datang, tu tando lah mati. Ya. Maafkan ambo, pak-pak, ibu-ibu, yo. Anak-anak ambo nan bujang, nan gadih, nan ibu-ibu muda, tetaplah setia di rumah tangga kepada suamimu, nak. Anak-anakku yang laki-laki, yang pasangan muda, setialah kepada istrimu, nak. Jangan cinta bajak laut, nak. Apa itu cinta bajak laut, Buya? Di mana kapal berlabuh, di sana cinta mendarat. Ah, itulah cinta bajak lah. Jauhkan dirimu dari itu, itu akan menghancurkan rumah tanggamu. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buliah ambo bapantun, cek? Dima jalan ka Batu Busuak, ka kida jalan Koto Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah den lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, bakirok lah lai. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.